Ansuf yes-kent ɣer srid akini anda i wen-id-awiɣ en retard cwiya. Aṭas, la revue de presse n wass-akini, donc, wass n ssebt, 28 décembre 2019, ad nuɣal ɣef temlilit-nni i texser la JSK iḍelli di Lmerruk zdat n Raja, sin yiswiyen ɣer ulac. Bɣiɣ kan ad awen-id-iniɣ akini, ad wen-t-id-awiɣ srid akkagi, zdat tzemrin anda d-nerza ad d-nenqeḍ ciṭuḥ uzemmur. Aseggas-agi yurew uzemmur mliḥ. Ddut-d ad d-twalim kra uzemmur akkagi srid deg umkan di tama n Buzgan, akka d-twalim yeqwa uzemmur, Allah ibarek. Urwent tzemrin aṭas, ncallah d lɣella lɛali i ara rebḥen akkit yimdanen. Donc, akka srid deg umkan i wen-id-ttawiɣ, ara wen-id-awiɣ ayen amek s-qqaren, le direct akini srid. Ad t-id-sedduɣ. Ad twalim dakini wid ileqḍen tizemrin. Akka ad twalim dakini d Ɛebḍella ileqḍ tizemrin, daki ileqḍ-d azemmur, voilà. Ma d wakini d Lḥaǧ Nurdi, atan yuli ar dihina, ttḥadar iman-ik a Lḥaǧ. Malheureusement, aql-aken, donc, atan Lḥaǧ Nurdi yuli ɣef tzemmurt, anda i d-yessawal. Akka i t-id-yenna. J'espère que direct. Voilà, aql-aɣ deg uzemmur, deg uxaḍ uzemmur. Amer d lebɣi, wi k-id-yessawalen ur d-yessawal ara, mais d akka Rebbi, qqareɣ-awen, nniɣ-awen ur d-ssawalet ara, ticki ara nxeddem le direct. Ça ne sert à rien, waki direct n berra ur d-ssawalet ara. Ticki deg uxxam, maɛlic ad d-tessiwlem. Mais le direct n berra, ça nous dérange. Voilà, ticki berra, ça nous dérange. Ticki nella le studio, y a pas de problème. Voilà, hatan Lḥaǧ Nurdi sufella n tzemmurt, yettekkes-d azemmur. A Lḥaǧ. Ass-agi, Allah ibarek. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ass-agi, Allah ibarek. Azemmur, la Kabylie yurew, ɣur-neɣ surtout lǧiha-nneɣ, lǧiha n Buzgan. Oui. C'est des tonnes et des tonnes. Oui. Ma sha Allah. Rebbi idewwem berk ṣṣeḥḥa bac ad t-id-nekkes, ad nessiweḍ akk ad t-id-nekkes, akk les familles merra ad t-id-kksen. Oui. C'est des centaines de milliers d'hectolitres. Oui. I nezmer même ad n-exporter. Oui. Et ça coûte trop cher. Très cher. Oui, oui. Et ça coûte plus cher que le pétrole. Plus cher que le pétrole, hein? Plus cher que le pétrole. Ya, ba twalaḍ tura. Alors, lukan nettak lebɣi, lukan nettak lebɣi i tmurt, Oui. tili nezmer même ula le pétrole-agi, Oui. Ad s-nini ruḥ ad teqqimeḍ. Ur k-nuḥwaǧ ara. Absolument. Parce que nesɛa l'or noir, yella, yella l'or noir. Absolument. Nocif, wagi yerna bio, wagi bio. Absolument. Malheureusement, yella le contre-champ, la lumière ur d-tettbineḍ ara mliḥ a Lḥaǧ. Voilà. Mais c'est bon, normal, hadi hiya. Donc, akkagi, ma tebɣam ad awen-id-awiɣ srid ɣef la revue de presse, en même temps ad d-twalim akka azemmur, un champ uzemmur, akka d-twalim dakini. Daymen iḍerru-yi tiswiɛin, imi ara xedmeɣ le direct, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ le, ad agrandiɣ, umbeɛd ça donne ça. Donc, voilà, d tizemrin urwent, amkan-agi qqaren-as Ibuḍerḍaqen. Voilà, ata anda d-nerza bac ad d-nekkes ciṭuḥ, ad d-nelqeḍ kra n uzemmur. En même temps, ad wen-d-nawi la revue de presse, tura ad uɣaleɣ ɣer dihin, ad wen-d-awiɣ la revue de presse ɣef temlilit n la JSK iḍelli, d acu i d-wwin yiɣmisen ass-akini, ladɣa Le Buteur akked Compétition. Ma tebɣam, walaɣ dihin yenna-d Ḥakim Lunis, où ça, Dda Muḥemmed, dakini di Buzgan, qqaren-as Ibuḍerḍaqen wemkan-akini. C'est la région n At Yeǧǧar, voilà, At Yeǧǧar neɣ Buzgan, voilà. Donc, ana ad ken-rreɣ ɣer dihina, ad d-twalim la revue de presse d acu i d-wwin ass-akini. Wwiɣ-d les journaux, nruḥ-d zik, donc j'ai pas pu faire la revue de presse, mais fidèle, hein, 6000 winnat, ad awen-id-awiɣ kan akka, ur zmireɣ ara, peut-être techniquement c'est difficile dakini ad présenter la revue de presse. Waliwet-d kan le buteur d acu i d-yenna. Yenna-d 2 à 0 i texṣer la JSK. Victoire obligatoire à Tizi Ouzou. Velud yenna-d gagner pour rester en course, nos chances demeurent intactes. Benouh yenna-d on n'est pas éliminé. Ḥemrun, il va falloir faire le plein. Voilà, donc d waki i d-wwin, umbeɛd le développement daxel, ad nuɣal ɣur-sen i tedwilt ara d-nawi tameddit akini, deg yiḍ akini. Ma d compétition i tama-s, ha-t-ah d acu i d-yewwi ass-akini, ad d-nawi kan les titres. Yewwi-d dakini, yenna-ak les limites de la JSK de Mellal. Il a tenté d'affronter les fans dans les tribunes. Llan wid i t-izeɛfen, i t-id-iprovokin, ɛla ḥsab compétition. Iruḥ ad yali ɣur-sen, mbeɛd ṭṭfen-t imḍebbren nniḍen, ɛla ḥsab compétition, bac ur yettarra ara i wayen i s-id-qqaren. Velud, un quart d'heure fatal, on doit battre le Raja à Tizi. Benouh yenna-d on a pris deux buts bêtes. Effectivement, c'est deux buts bêtes. Ḥemrun, il nous faudra un sans faute deg wayen i d-mazal ar zdat. D wakini i d-wwin ihi ass-akini, i d-wwin ɣef la JSK ass-akini. Llan quelques titres dakini. Voilà. Yenna-yak daki, son maillot se vend bien à Bab Marrakech, la JSK connaît l'Afrique, l'Afrique connaît la JSK. Daki yenna-yak du Libéria à Casa, rien que pour supporter la JSK. Waki tettwalim. Les fans d'Agadir à fond derrière la JSK. Henna, neɣ amek i s-qqaren, voilà. La plus jeune supportrice de la JSK, d tagi tettwalim dakini akked mmi-s. Voilà, i d-yerzan ar dakini. Voilà, donc d wikini i d l'essentiel i wen-id-newwi kan akka ass-akini. On est dans des conditions anda ur nezmir ara ad d-nawi kter n waya. On n'a pas les conditions matérielles bac ad d-nwali les pages internes d acu i d-uɣmen. Aql-aɣ i tlemmast n tzemrin. I tlemmast n tzemrin, akka d-tettwalim dakini. Voilà, walaɣ Ɛimad Muḥ, azul a Dda Muḥ, azul, Myriam, azul, Ḥakim Lunis, azul, Akliba, azul. On va qualifier la JSK, inchallah. Ad wen-iniɣ kan tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ ar srid akini. Ttwaliɣ aql-aken i 50 yid-wen, Allah ibarek. Ma tebɣam ad d-twalim la campagne kabyle, atta. Voilà, bdan ttalin-d ijeǧǧigen, mais d taxerfit, xaṭer d ccetwa i d-itteddun. Normalement d ccetwa, ma ur tbeddel ara, ma ur truḥ ara ccetwa quelque part. Tettwalim taxerfit d acu-tt, ttalin-d même ijeǧǧigen, akka d-tettwalim dakini. Voilà, ttalin-d ijeǧǧigen, voilà. Le reste, aql-aɣ d Lḥaǧ Nurdin dakini. Yettekkes-d, ileqqeḍ-d azemmur, il y a le système pour lqaḍ uzemmur, c'est que ad t-id-tecraweḍ. Voilà, ad tcerweḍ azemmur, ad d-iɣelli ar winat, ar ucebbak, am ucebbak akini. Voilà, d acebbak dakini. Ad tesdukleḍ akkit wakini. Melmi d-icbek, melmi t-id-tduqmeḍ, ad t-id-tesdukleḍ ar ubidun neɣ win i d-sekneɣ dihina. D acu la quantité i d-newwi deg umkan, deg ṣṣbeḥ akini nusa-d ɣef leǧwayet n 11 i d-newweḍ ar dakini. Nleqḍ-d quand même, surfet-iyi. Hata d acu i d-nelqeḍ, azemmur. Voilà, Allah ibarek. Hatan uzemmur i d-newwi. Voilà, hatan uzemmur. Allah ibarek. Voilà, azemmur lɛali. Voilà. Voilà, ciṭuḥ dakini. Ciṭuḥ dakini diɣenni. Dakini. Akka d-twalim ar dakini. Hop, hop, hop. J'ai tourné l'appareil. Voilà. Azemmur. Voilà. Ɛeddi-d s tama-ya. Syagi. Voilà, j'espère tettwalim-d mliḥ. Walaɣ Ɣilas yenna-d: il faut renforcer par des éléments expérimentés, si possible, si possible. Mellal, si il veut un bon, un grand homme kabyle expérimenté dans le staff, Monsieur Allik libre, akka d-yenna dihina. Allik libre au CRB, très fort, gestion, recrutement, merci. D ṣṣeḥ, waqila, ma yella iruḥ Allik, d lɛali ad t-id-tawi la JSK, surtout que yesɛa de bons rapports avec le public kabyle, u yesɛa de bons rapports diɣen avec Mellal akked les gestionnaires nniḍen n la JSK. C'est un spécialiste diɣen le football, yesɛa lɛalaqat. D lɛali amer ad t-id-tawi la JSK. Jura DZ, Juba, Juba DZ, bonjour, azul. Lɛeslama-nwen, aql-aɣ i la Kabylie, en pleine Kabylie, tmurt n Lezzayer. Voilà, akka tettwalim, d azemmur, d lweqt uzemmur, aṭas i d-yettwaxamen, i d-ileqḍen uzemmur, imi d-nerza ass-akini, nufa-d deg iberdan, nufa-d iberdan akk ččuren d les 4x4, de toutes sortes de véhicules, ttruḥun akk yimdanen bac ad d-leqḍen azemmur. D akka akka tettwalim taga. Voilà, twalam taga dagi. Ah, c'est bon, hein. C'est bon à manger. Voilà, tagi d tamurt, tamurt tecbeḥ, tecbeḥ tmurt n Leqbayel, yurew uzemmur ussan-akini. Iḍelli, malheureusement, texṣer la JSK. Texṣer 2-0, lweqt i ur nebni ara, 9 dqayeq, i 9 dqayeq, texṣer, ruḥ rrisit. Voilà, des erreurs défensives, manque d'engagement, physiquement, ɛyan, icebba-d Rebbi kra i la défense, ixuṣ Tizi Bouali, ixuṣ Tizi Bouali, kulci déstabilisé. Donc, voilà, tagi d la réalité n la JSK, ncallah kan ad d-tuɣal, mazal les deux matchs ad ten-telɛeb dakini contre l'Espérance de Tunis akked Raja. Raja dɣa le 10, le 10 ara d-truḥ ar dakini. Neḍmeɛ belli ad terbeḥ timlilit akini. Avec un bon score, ilaq au moins 3-0 pour dépasser le ayen. Voilà, win i d-iniɣ kan. Hein? D acu a lḥaǧ? Voilà. Voilà. D alqaḍ uzemmur, en même temps nhedder ɣef le foot. Voilà, Ḥaǧ Nurdin, akka t-id-tettwalim dakini. Ileqḍ-d, c'est la première fois waqila a lḥaǧ i tleqḍeḍ azemmur. Jamais leqḍeɣ azemmur. Mais yeshel neɣ amek? Ah, là, on a perdu beaucoup de temps. Imi zik-nni meqqar tura nesɛa zzit. Wallah. Nerwa zzit. Zik-nni nettak-it, xeddmen-t wiyaḍ, tura yeshel. C'est vrai. 2 jours, 3 jours, ad tfakkeḍ. Tzemreḍ ad d-tuqmeḍ, ha? 100 quintaux facilement. Voilà. Et 100 quintaux, ça représente, non, 10 quintaux, mačči 100 quintaux, hein. Oui, oui. 10 à 20 quintaux, ça représente واحد 300 litres. Voilà. C'est important. Donc, acḥal ara d-yettaru, ad d-yettara? Nekkni la Kabylie, c'est le monde, c'est prouvé par les scientifiques, hein. Yettarra-d, c'est-à-dire le nombre de litres le plus important du monde. Yettarra-d jusqu'à 22 litres. Jusqu'à 22 litres i tmurt n Leqbayel, i uqenṭar. Ouais, pour le quintal, 22 litres. Alors, yettarra-d 5, 6, 10 maximum. Donc, c'est bon d'investir. Donc, c'est bon d'investir akkagi dans les oliviers, tmurt n Leqbayel. D waki d l'or noir-nneɣ. Bien sûr. Le monde. Oui. Le monde. Yernu qqaren-as mačči zzit uzemmur, zzit n Leqbayel. Zzit n Leqbayel, yerna la qualité, ça n'existe pas. Absolument. Voilà. Eh ben, tanemmirt. Voilà. Voilà, tanemmirt-nwen. Donc, aql-aɣ deg umkan, ad ken-neǧǧ, aql-aken 48 yid-wen, yid-neɣ dakini, di srid dakini. Mi ara d-xedmeɣ le, amek i s-qqaren, mi ara d-smeɣreɣ akkagi, ayennat. Tiswiɛin, iḍerru-yi le problème bac ad d-rreɣ Le zoom, je n'arrive pas ad t-id-rreɣ. Ur ẓriɣ ara acuɣef. Je n'arrive pas à identifier l'endroit anda ara d-rreɣ le zoom. Voilà. Ah oui. Non, yugi ad yuɣal. Je n'arrive, mazal ur bdiɣ ara, ur ssawḍeɣ ara ad issineɣ akk la technique-agi. Donc, tiswiɛin, j'arrive ad d-rreɣ ayenat, le zoom. Tiswiɛin yettruḥu-yi. Donc, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ srid akini. Ad ken-id-mlileɣ tameddit ɣef 9 n yiḍ, i micro ouvert, anda ad d-nuɣalet ɣef temlilit-nni n la JSK n yiḍelli. Ad d-nawi fell-as, wa ad nqeṣṣret ɣef 9, le principe ɣef 9, alamma neɛya. Tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, imi d-teqqimem yid-neɣ. Ar tufat. Voilà.